ס'האלט מיט די גמרא דף ס"ז עמוד א', לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנא זכרי' עליו השלום, די מאן דחודש שליחות sponsors ר' משה ליסאווער רבי חיים מאיר רבי חיים מאיר שטעקל, לעילוי נשמת זייער זיידעס רבי אליעזר ברבי ישראל אברהם רבי קלמן סקאלמער ברבי בנימין עליהם השלום. די גמרא גייט ברענגען נאך פארשידענע חילוקים נאך פרטים פון די וויכוח צווישן רבי אליעזר און רבי יהושע, די give and take. יעצט ווייסט מען ווען מ'האט א ברייתא, it's usually a little bit more elaborated, אביסל לענגער ווי די משנה אליינס. so תניא האבן געלערנט אין א ברייתא, אמר לו רבי אליעזר לרבי יהושע, אשם ששחטו בצפון לשם שלמים יוכיח, דער קרבן אשם וואס מ'האט געשחט'ן צפון זייט, לשם שלמים, האט אינזין געהאט א שלמים, וואס איז קדשים קלים, יוכיח עט זיין proof אז change ן די נאמען פון די קרבן does not take away די דין מעילה. פארוואס? ששינו את שמו, ער האט דא גע change ט די נאמען פון א אשם צו א שלמים, און מיט דעם אלעם, ומועלין בהן איז נאך אלץ דא דין מעילה, even though עס גע change ט צו א שלמים וואס ביי א שלמים איז אפיציעל נישט דא קיין דין מעילה. אויב אזוי, ואף אתה אל תתמה על העולה, וואס ער האט געמאכט די מליקה on די lower level לשם חטאת, שאף על פי ששינו את שמה צו א זאך וואס נישטא קיין מעילה, שימעלו בה ס'נאך אלץ דא דיני מעילה. אמר לו רבי יהושע האט רבי יהושע געזאגט לא, ס'איז נישט גלייך איינס צום צווייטן, אם אמרת דו זאגסט באשם וואס דארט איז יא דא מעילה, ששינו את שמו גע change ט די נאמען, אבער לא שינו את מקומו ווייל ער האט געשחט'ן אין צפון זייט וואס דארט איז זיין proper location, אבער תאמר בעולה וואס די פלאץ ער האט געמאכט די מליקה on די lower level אזוי ווי א חטאת לשם חטאת ששינו את שמה ער האט גע change ט די נאמען ושינו את מקומו even though ער האט נישט קיין כח אין די שינוי השם אליינס אוועקצונעמען מעילה איז זייער יתכן אז די change אין די נאמען plus די change אין די פלאץ זאל יא קענען אוועקנעמען מיט די מעילה. אמר לו רבי אליעזר האט רבי אליעזר געענטפערט אשם ששחטו בדרום, א אשם וואס מ'האט געשחט'ן אין דרום זייט, in other words not אין די proper location, און האט אינזין געהאט לשם שלמים, יוכיח ער וועט ברענגען א ראיה ששינו את שמו וואס דארט האט ער גע change ט די נאמען, ושינו את מקומו ער האט אויך גע change ט די פלאץ, ומועלין בו מיט דעם אלעם איז מען נאך אלץ מועל, אויב אזוי אף אתה אל תתמה על העולה וואונדער דיך נישט אויף די עולה וואס מ'האט געטון אן די lower level, אזוי ווי א חטאת לשם חטאת שאף על פי ששינו את שמו, even though ער האט גע change ט די נאמען, ער האט עס געמאכט פאר א חטאת, ושינו את מקומו האט געטון on די lower level, מיט דעם אלעם מועלין בה האט זיין מעילה. אמר לו רבי יהושע האט רבי יהושע געזאגט לא, די צוויי פעלער זענען נישט גלייך, ווייל אם אמרת באשם ששינו את שמו, ביי די אשם האט ער סיי גע change ט די נאמען ושינו את מקומו, ער האט אויך גע change ט די פלאץ, ולא שינו את מעשיו, ווייל חוץ פון די חילוק פון די פלאץ, there is no other חילוק צווישן א אשם צו די מקריב זיין די שלמים, ווייל אלע פעולות זענען זייער גלייך ביי א אשם אזוי ווי ביי א שלמים, ביי ביידע שעכט מען די זעלבע וועג, ביי ביידע איז מען מקבל די בלוט די זעלבע וועג, ביי ביידע שפריצט מען די בלוט די זעלבע וועג. אבער תאמר בעולה, קוק ביי עולת העוף, וואס ער האט געטון on די lower level אזוי ווי א חטאת לשם חטאת ששינו את שמה, ער האט גע change ט די נאמען פון א עולה צו א חטאת, ואת מעשהו, ער האט געמאכט נאר איין מליקה אזוי ווי א חטאת, ושינו את מקומו, ער האט געמאכט די מליקה on די lower level, איז מעגליך אז ווען דו טוסט אזויפיל changes זאל יא קענען אוועקנעמען די דין מליקה. so נאך די give and take, די ענטפער פון רבי יהושע, רבי אליעזר was quiet, ער האט נישט ממשיך געווען, די גמרא האט פארשטאנען לכאורה האט רבי אליעזר נישט וואס צו ענטפערן צו רבי יהושע. אמר רבא פארוואס שווייגט רבי אליעזר, לכאורה ונימא ליה זאל ער נאך אלץ קענען זאגן אשם ששחטו בדרום לשם שלמים בשינוי בעלים, א קרבן אשם וואס ער האט געשחטן אויף די wrong location, ער האט עס געשחטן אין דרום זייט, לשם שלמים, another change, בשינוי בעלים, ער האט אינזין געהאט פאר א צווייטע owner אז א צווייטע מענטש זאל האבן די ריכטיגע כפרה, דאס זאל זיין א ראיה ששינו את שמו, ער האט גע change ט די נאמען, ושינו את מקומו, ושינו את מעשיו, ער האט עס גע change ט לשם א צווייטע בעל הבית, און די גמרא רעכנט אז שינוי בעלים איז considered א שינוי מעשה, און מיט דעם אלעם איז נאך אלץ דא מעילה. און מדלא קאמר ליה הכי, היות דער האט אים נישט אזוי געענטפערט, שמע מינה, לכאורה קען מען ברענגען א ראיה אז נחית רבי אליעזר לטעמיה דרבי יהושע, אז רבי אליעזר האט דא משיג געווען די proper טעם, די reasoning פון רבי יהושע, וואס מען וועט שוין זען, און פארדעם he didn't continue the questioning, in other words, יעצט האט ער פארשטאנען אז רבי יהושע איז גערעכט און ממילא האט ער נישט ממשיך געווען צו פרעגן. דאמר רב אדא בר אהבה, אומר היה רבי יהושע, רבי יהושע פלעגט זאגן, עולת העוף שעשאה למטה, די עולת העוף וואס באלאנגט אויבן, ער האט עס געטון on די lower level, כמעשה החטאת לשם חטאת, כיוון שמלק בה סימן אחד, ער האט געמאכט איין סימן, נמשכת, שלעפט עס ארויס פון די שם עולה, he pulls it away from עולה territory, he pulls it over, ונעשה חטאת העוף, ס'ווערט א חטאת העוף, און פארדעם איז נישטא קיין מעילה, אזוי ווי די דין פון א חטאת העוף. in other words, אנהייב האט רבי אליעזר פארשטאנען די ווערטער פון רבי יהושע, באמת בלייבט די נאמען פון די ערשטע קרבן, און אלע changes וואס ער טוט, העלפט אויף אזויפיל אוועקצונעמען די דין מעילה, און ממילא האט ער געפרעגט פון אנדערע פלעצער, וואס דארט זעט מען אז ווען ער טוט changes אין די קרבן נעמט ער נישט אוועק די דין מעילה. יעצט פארשטייט ר' אליעזר די סברה פון די real סברה פון רבי יהושע איז, ער האלט דווקא ביי די משל ביי די עולת העוף ווי ער האט געטון און גע change ט אלעס צו די חטאת העוף, there was a physical change, ס'איז געווארן א נייע קרבן, ס'איז געווארן א חטאת ממש. אויב אזוי פרעג מיך נישט פון אנדערע קרבנות ווי ער האט גע change ט די נאמען און דארט איז נישט שייך ער זאל change ן די קרבן ממש, ווייל דווקא בעופות זעהן מיר אז די עבודת הכהן, די וועג וויאזוי ער טוט עס, קען זיין די קובע וועלכע קרבן ס'איז. מען לערנט עס ארויס פון א פסוק אין די תורה ועשה הכהן את האחד חטאת ואת האחד עולה, so די זאך וואס די כהן טוט, דאס האט די כח קובע צו זיין וועלכע קרבן עס זאל זיין, now even though באמת האט עס מקדש געווען נישט פאר איין קרבן, יעצט וויל ער עס change ן, ס'איז נישט גלייך אינגאנצן צו די משל אין די פסוק, אבער עם כל זאת זעהן מיר אז די עופות זענען א different brand פאר זיך, אזוי ווי מיר זעהן מער אין די גמרא איז דא עטליכע סיבות אויף דעם, פארוואס ביי עולת העוף צו חטאת העוף קען די שינוי יא חל זיין. פרעגט די גמרא אי הכי אויב אזוי חטאת העוף נמי שעשאה למעלה כמעשה עולה ווען ס'איז originally געווען א חטאת העוף און ער האט עס יעצט גע change ט on the upper level אזוי ווי א עולה מכי מליק בה סימן אחד איינמאל ער האט געטון איין סימן תמשך זאל עס ארויסשלעפן פון די נאמען פון חטאת ותהוי עולת העוף ס'זאל זיין כשר מקריב צו זיין אויפן מזבח. איי וכי תימא הכי נמי, אפשר טאקע, אפשר וועסטו זאגן אז א חטאת העוף וואס האסט געטון on the upper level אזוי ווי א עולה, you cancel out די חטאת און ס'ווערט א עולה, ס'וועט זיין כשר אזוי ווי רבי יהושע אזוי ווי לויט רבי יהושע. אבער ס'קען נישט זיין, ווייל והאמר רבי יוחנן משום רבי בנאה, כך היא הצעה של המשנה, אזוי איז די ריכטיגע וועג צו לערנען פשט אין די משנה, דאס איז אין other words דאס איז די ריכטיגע לשון, מאי לאו, כך היא הצעה מיינט ותו לא, אז רבי יהושע דינגט זיך נאר ביי עולת העוף וואס מ'האט געטון on the lower level, כמעשה חטאת לשם חטאת אזוי ווי שטייט אין די משנה, נישט ביי קיין אנדערע פאל, so קענסט נישט זאגן אז זיין rule applies פון א חטאת וואס ער האט געמאכט צו א עולה on the upper level. זאגט מרא לא, ניין נישט דאס האט רבי יוחנן געמיינט, זיי זאגן נאר כך הצעה של כולה משנה, די גאנצע משנה אזוי ווי ער דינגט זיך ביי די עולת העוף וואס איז געטון on the lower level אז ס'גע change ט צו א מעשה חטאת לשם חטאת, זאגט זי אז ס'קען זיך טוישן, אזוי אויך דינגט ער זיך ביי די חטאת העוף וואס ער האט געטון on the upper level און ער וויל עס change ן לשם עולה, גייט עס קענען ארבעטן. רב אשי אמר, רב אשי זאגט ניין, בשלמא עולת העוף שעשאה למטה כמעשה חטאת, לשם חטאת, on the lower level. האסט גענומען א זאך א עולת העוף וואס באלאנגט on the upper level, און האסט געטון לשם חטאת, און האסט גע act אזוי ווי א חטאת, כיוון דהא אכשרה בסימן אחד, לאמיר געדענקען, דער חטאת, מליקה, טוט מען נאר מיט איינע פון די צוויי סימנים. והא, די עולה איז אכשרה בשני סימנים, די קרבן עולה דארף מען דורכשניידן ביידע סימנים. קומט אויס, ווען ער מאכט מליקה פאר די ערשטע סימן, לשם חטאת, מיט דעם די מליקה פאר די חטאת איז done, it's approved, ס'האט שוין חל געווען די שם מליקה, שם מליקת חטאת, פאר ס'האט בכלל אנגעהויבן די שם מליקת עולה, און פאר דעם there's no פסול'ע עולה on this designated פאר די פייגל, ס'זאל קענען פסל'ן ווייל it's געווען on the lower level. אבער עולת העוף למטה ליתא, there's no מליקה פאר א פייגל פאר א עולת העוף זאל זיין on the lower level אונטער די חוט הסיקרא, ווייל די מליקה איז כשר נאר ווען ס'איז on the upper level. so ווען ער האט געמאכט די ערשטע מליקה on the lower level איז דא א שינוי ממעשה עולה, ער האט געמאכט איין סימן instead פון צוויי סימנים, ס'דא א היכר אז ס'איז א מעשה חטאת ווייל ער האט געטון on the lower level אזוי ווי א חטאת נישט אזוי ווי א עולה on the upper level, כיוון דמליק בה סימן אחד, איינמאל ער האט געמאכט מליקה אויף איין סימן לשם חטאת און מיט דעם האט ער געטון די גאנצע עבודה פון די חטאת, פאר ס'האט בכלל חל געווען די קרבן לשם עולה וואס זאל עס פסל'ען איז ממילא איז דא א חטאת כשרה א כשר'ע חטאת, ונמשכת, you cancel out די שם עולה, ונעשית חטאת העוף. אבער אלא חטאת העוף וואס איך האב געטון למעלה, אויף די upper level, אזוי ווי א עולה לשם עולה, כיוון דאמר מר היות אונז האבן געלערנט אין א ברייתא דף סג עמוד ב', אז מליקה, די מליקה פון די פייגל, בכל מקום כשרה, איז כשר ווי מען זאל עס טון, די actual שעכטן איז כשר ווי ס'זאל נאר זיין, די מליקה איז נישט קיין change, די פלאץ ווי ער האט עס געטון on the upper level wouldn't change it from א חטאת, אויב אזוי מכי מלק בה סימן אחד איפסלא, פון ווען ער האט געמאכט איין סימן לשם עולה איז עס שוין געענדיגט די מליקת חטאת, האט שוין חל געווען אויף דעם א שם פסול פון די חטאת וואס מען האט געמאכט די מליקה שלא לשמה פאר מען האט געמאכט די מעשה עולה מיט די מליקה פון ביידע סימנים, איז כי הא דמליק באידך סימן, אפילו דו גייסט ממשיך זיין צו די נעקסטע סימן, היכי ממשכא והויא עולת העוף, וויאזוי גייסטו עס יעצט ארויסשלעפן מאכן א עולת העוף נאכדעם וואס ס'האט שוין חל געווען א חטאת פסולה? ס'הייסט די second האסטו אוועקגענומען די חטאת העוף און האסט געמאכט מליקה מיט די ערשטע סימן למעלה, אין דעם מצב האט ער נאך גארנישט געטון אנדערש ווי א חטאת העוף רגילה, ווייל איין סימן איז גענוג פאר א חטאת, די פלאץ פון די מליקה שמועסט מען איז נישט קיין change, מען קען עס טון ווי ס'זאל נאר זיין, קומט אויס ס'איז no סיבה צו זאגן אז די עוף איז נתקדש געווארן אנהייב פאר חטאת העוף זאל זיך יעצט change ן און ווערן א עולה. היות ער געהאט מחשבות שלא לשמה בשעת'ן טוהן לשם עולה, ס'איז א מחשבת הפוסלת בחטאת, דו ווילסט אז יעצט ווען ער שניידט דורך די צווייטע סימן, דאס איז א פעולה וואס מען טוט נישט ביי א חטאת, ס'איז נאר ביי עולה, זאל זיך change ן יעצט זיין א כשר'ע עולה, it's too late already, you missed the boat, ס'איז שוין א פסול'ע חטאת פאר דו קענסט עס מאכן א כשר'ע עולה. מה שאין כן פארקערט ווען האסט מקדיש געווען לשם עולה, יעצט ווילסטו עס change ן צו א חטאת, you do it on the lower level, און דו מאכסט מליקה אויף איין סימן, די ערשטע סימן, תיכף ומיד, האסטו שוין גע change ט מיט צוויי זאכן from status from א עולה to א חטאת, פאר ס'איז געווארן א פסול'ע עולה. number one, יעצט איז ער נאך האט ער נאך געטון נאר מליקה פון איין סימן וואס איז נישט גוט פאר א עולה, ס'איז גוט פאר א חטאת. number two, ער האט געטון די מליקה למטה וואס איז נישט גוט פאר א עולה ווייל ביי א עולה מוז ער עס טון אויבן, מען האט ארויסגעלערנט פון א פסוק ומלק והקטיר, ס'דארף זיין נאנט צו די הקטרה, דורך די צוויי changes איז עס געווארן א כשר'ע חטאת און ס'גייט נישט חל זיין די עולה. אבער מען זעט אין די גמרא האט פארשטאנען כדי צו קענען change ן פון א עולה צו א חטאת דארף מען האבן צוויי changes, איינס אליינס וועט נישט זיין גענוג. ס'דא א similar הלכה אין הלכות שבת, איינער וואס לאדענט איין אורחים, און ער שרייבט עס אראפ אויף א שטיקל paper וועם ער האט איינגעלאדענט, טאר ער נישט ליינען די נעמען פון די מענטשן, פארוואס? מען האט מורא א גזירה, ער גייט זען מענטשן, ער גייט זען עס איז נישטא קיין פלאץ פאר אזויפיל מענטשן, ער גייט אויסמעקן עטליכע מענטשן, ער גייט זיי נישט וועלן רופן, ממילא טאר מען עס נישט ליינען אין שבת. אין שולחן ערוך ווערט געפסקנט אפילו אויב ער שרייבט עס אויף די וואנט אויף א הויכע פלאץ וואס דארט קען מען עס שוין נישט אויסמעקן, איז נאך אלץ אסור, פארוואס? א גזירה אטו ווען דו גייסט שרייבן אויף א paper. יעצט דא נאך א דין, אפילו מען האט עס אריינגעקריצט אויף א ברעט, אויף א wax ברעט, whatever it should be, even though דארט איז נישט שייך עס אויסצומעקן, איז אויך אסור אלץ א גזירה אטו א paper. אבער אויב האסטו עס אריינגעקריצט אין די וואנט, דעמאלטס גייט עס זיין מותר. פארוואס? דא האסטו צוויי changes. number one, ס'איז אויף די וואנט, number two, ס'איז אריינגעקריצט, נישט געשריבן, ממילא איז עס מותר. דער טשעברינער רב האט געברענגט די גמרא אלס א מקור, אונזער גמרא אלס א מקור צו די הלכה. אונז זעהן מיר אז איין change איז נישט גענוג צו מאכן א שינוי, צוויי changes איז גענוג צו מאכן א שינוי. מ'רעדט פון טשעברינער רב, ער האט אמאל געזאגט צו איינער פון זיינע גבאים, מ'פלעגט אריינקומען אין זיין בית מדרש, ער האט געהאט אזא בית מדרש'ל אונטער זיין הויז, און סוף ימיו האט מען דארט געדאווענט, אבער האט ער געזאגט פאר דער גבאי, דו זעסט איינער קומט אריין און ער קישט די מזוזה זייער זייער שטארק, זייער שטארק, ער גייט צו קישן די פרוכת מיט א מורא'דיגע הכנעה, זאגט ער, be careful פון אזא סארט מענטש, ער איז מסתמא א גרויסע פאפער, א גרויסע רמאי, די היות ער ווייזט זיך ווי אזא מין מדקדק במצוות, מן הסתם באהאלט ער עפעס, he's trying to hide something, be careful, הארבערע זאכן. האט ער געזאגט בשם די צאנזער רב, די פסוק זאגט ואנשי סדום רעים וחטאים לה' מאוד, האט ער געזאגט ואנשי סדום רעים וחטאים, זיי זענען געווען שלעכטע זינדיגע מענטשן, ווי אזוי האט מען געוואוסט די סימן אויף דעם איז, ווייל לה' מאוד, ווען ס'איז געקומען צו הייליגע זאכן they were extreme, זייער extreme, זיי ווייזן זיך ווי זיי מדקדקים במצוות extreme אסאך, זאלסטו וויסן זיי זענען גרויסע פאפערס, נאר בעצם אין די פרשה זעט מען אויך אזוי, רשי ברענגט צו כי ציד בפיו, ער האט געפרעגט, עשו האט געפרעגט פון טאטע יצחק, וויאזוי מאכט מען מעשר פאר זאלץ, וויאזוי מאכט מען מעשר פאר תבן, זאכן וואס מ'איז נישט מחיוב, ער האט געוויזן דא פרומקייט און האט מען געוואוסט ער איז א גרויסע סאלט, א גרויסע פאפער. ווען צייט מ'האט געבויט די שטאט בני ברק, האט מען געזוכט א שוחט, סאו מ'האט געטראפן א שוחט מיט אזא בארד ווי נחמי בן וואפסי, איך ווייס אזוי צוויי פיס לאנג, און גרויסע אויגן ברעמען, ער האט אויסגעזען ווי א גרויסע ירא שמים, און מ'האט אים געברענגט צו די חזון איש זאל זאל שמועסן מיט אים צו approve ן צו זיין פאר די דזשאב. ער האט געשמועסט מיט אים אפאר מינוט און די חזון איש האט געזאגט ניין מ'זאל אים נישט געבן די דזשאב, האט מען געפרעגט פארוואס האט ער גארנישט, האט ער געזאגט וועגן זיין לאנגע בארד. it sounded interesting, גארנישט צוגעלייגט, א שטיק צייט האט מען אויסגעפונען דער איד איז געווען א געריבענע גנב, ער האט פארקויפט א דירה פאר דריי מענטשן, ווייסט די real די real deal. האט מען געפרעגט די חזון איש, ווי האסטו געכאפט, ווי האסטו באמערקט אז something איז so off? אז דער איד איז אריינגעקומען, אז ס'קומט אריין צו מיר א איד, אפילו א פשוט'ע איד, א שוסטער, whatever it should be, האט א לאנגע בארד, ס'איז א סימן מסתמא איז א ירא שמים, מסתמא א לאנגע בארד, מסתמא איז א ירא שמים. א איד וואס קומט אריין צו א שוחט, יעדער איינער ווייסט א שוחט דארף זיין א ירא שמים, so there's nothing to prove. האב באמערקט די גאנצע צייט וואס ער האט געזעצט ביי מיר, די בארד ארויף, די בארד אראפ, ארויף און אראפ, ער האט נישט אפגעלאזט די בארד, ס'האט די גאנצע גדלות ליגט אין די בארד און נישט מער, לא מצא חן בעיניו, און ער האט אים נישט approved צו זיין א שוחט. On that note, have a wonderful evening and thank you for listening. ס'האלט מען דף סמך ז' עמוד א', אינגאנצן אונטן, גופא אמר רב אדא בר אהבה. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנא זכרי' עליו השלום, מאן די חודש'ליכע sponsors וואס זענען דא היינט, רבי משה ליסאו מיט די פעטער רבי חיים מאיר שטעקל, און נשמת זייער זיידע רבי אליעזר בן רבי ישראל אברהם, רבי קלונימוס קלמן בן רבי בנימין עליהם השלום, און אויך די נייע sponsor פונעם חודש רבי שלמה טויבער, כבוד התורה ולומדיה. so, א קורצע הקדמה פאר היינט. so, איך מיין אז ברוך השם די שיעור גייט יעצט אן כמעט פינף יאר, און אויב איך דארף זאגן די שווערסטע טאג איז מסתמא געווען היינט די שווערסטע טאג, און to prove it האב איך פארשידענע ראיות. number one רבי סטעפאנסקי איז behind the whole thing. ער איז behind. ראביי בורנסטין די ערשטע מאל וואס זיין שיעור איז נישט uploaded, די מארגענדיגע שיעור איז שוין uploaded, די איבערמארגענדיגע שיעור איז שוין uploaded, אבער די היינטיגע שיעור איז דא א message פון זעקס seconds, as soon as it's uploaded we'll let you know, so איך ווייס נישט וואס גייט פאר. פיין, איך האב שלום געמאכט מיטן מצב, איך גיי זוכן א דריטע שיעור. די דריטע שיעור האט אנגעהויבן אפאר שורות behind אונז, נישט אפאר שורות, אבער whatever, ער האט געלערנט א האלבע שעה, קומט אן צו די גמרא, האט אנגעהויבן אפאר שורות, נאכדעם זאגט ער, forget it, I'll get back to it, איך דארף אביסל מער צייט. so מיט די הקדמה, whatever it is, I'll do the best I can, ויפתח השם את פי האתון, השם שפתי תפתח ופי יגיד תהלתך. We'll try the best. די ערשטע מאל וואס איך האב גענומען א, אונז האבן זיך גענומען א break אינמיטן זיך פארקוקן. מען האט אראפגעלייגט די טעלעפאונס and we got back a few minutes later מיט ר' דוד שמואל. We'll try our best. So, ס'איז muted, מ'ענטפערט נישט, that's it. גופא, האבן מיר געלערנט אויבן, אמר רב אדא בר אהבה, אומר היה רבי יהושע, רבי יהושע האט געפלעגט זאגן אז עולת העוף, א פייגל א עולה, לאמיר געדענקן די חילוק צווישן די עולה און די חטאת, אפאר חילוקים, קודם כל די לעצטע, אינגאנצן סמך ז' עמוד א'. יא, so קודם כל אפאר basic חילוקים, די עולה איז למעלה, די חטאת איז למטה, די עולה טוט מען צוויי סימנים, די חטאת טוט מען איין סימן, ס'דא א חילוק צווישן די הזאה, מציצה, פארשידענע חילוקים. אבער אמר רב אדא בר אהבה אז אומר היה רבי יהושע, לאמיר געדענקען די נאמען רבי יהושע, אז עולת העוף שעשאה למטה, די עולה וואס באלאנגט אויבן, מ'האט עס געטון אונטן, כמעשה חטאת לשם חטאת, ער האט געטון די איין סימן, און ער האט אינזין געהאט לשם חטאת, איז כיוון שמלק בה סימן אחד, היות ער האט נאר געטון איין סימן, אין other words step one, נמשכת, he physically pulls it out, cancels out די נאמען עולת העוף, ונעשית חטאת העוף און ס'ווערט א חטאת. אזוי ווי די גמרא האט פארשטאנען יעצט, לויט רבי יהושע האלט, די עולה literally flips און ס'ווערט א כשר'ע חטאת העוף וואס די בעל הבית האט יוצא געווען אויב ער איז חייב א חטאת העוף for whatever reason, נישט נאר ס'איז ארויס פון כלל מעילה, נאר ס'איז א qualified certified הונדרעט פראצענט כשר'ע חטאת העוף לגמרי. סמך ז' עמוד בית. Now, ס'דא א מסכת קינים. אבער ווייסט די פענסטער פון א טאג אויבן דא זאגט ער it's basically a few riddles. Riddles, riddles. ס'איז משניות, צוויי און א האלב בלאט אין די גמרא, ס'איז part אין די cycle פון דף יומי. א פרוי וואס איז מחיוב צו ברענגען קרבנות נאכדעם וואס זי געבוירט א קינד, דארף זי ברענגען א עולה מיט א חטאת. א ארעמע פרוי גייט ברענגען צוויי פייגלעך, אחד חטאת, אחד עולה. אונז ווייסן די חילוקים, חילוקי דינים פון די צווישן די צוויי, צווישן א עולה און א חטאת. אבער לאמיר געדענקען, ווען איינער מאכט א נדר פון א נדבה, א נדר, א נדבה פון צוויי פייגלעך, גייט עס אלעמאל זיין א עולה, ווייל א חטאת קענסטו נישט מנדב זיין. If you giving out out of the goodness of your heart, גייט עס זיין א עולה. נאר אסאך מאל, א פרוי קומט אן מיט צוויי פייגלעך צום כהן, ער ווייסט נישט אויב דאס איז, לאמיר זאגן א פרוי וואס האט געהאט א קינד, ער ווייסט נישט אויב דאס איז וואס די פרוי ברענגט ווייל זי איז מחיוב ווייל זי האט געהאט א קינד, איינס איז א חטאת און ממילא איז די און די צווייטע איז א עולה, און ער קען מאכן די mistake און מיינען for whatever reason ביידע זענען א עולה, און ממילא גייט ער טון די עבודה ביידע on top. אמאל קען זיין פארקערט, ער מיינט אז די פרוי ברענגט עס לנדבה, ס'באלאנגט אויבן, די כהן מאכט די mistake, ער מיינט אז מחיוב, ער טוט אחת למעלה אזוי ווי א עולה ואחת למטה אזוי ווי א חטאת, he messed it up. Now אויף דעם איז גע based מסכת קינים, וויאזוי קען מען fix ן די טעותים, חשבונות, math חשבונות, ספיקות, ספק ספיקות, וויפיל זאכן דארף מען טון צו זיין זיכער אז דו האסט מקיים געווען די מצוה און אזוי ווייטער. אבער די משנה אין אבות זאגט אלס א דוגמא פון שווערע לימודים, עיקרי הלכות, קינים און פסחי נידה. So, כ'האב קיינמאל נישט געוואוסט וואס די קינים זענען, היינט, כ'ווייס שוין וואס די קינים זענען. Now, דא גייען מיר האבן א געלעגנהייט צו לערנען עטליכע משניות פון דארטן, ווייל אין קינים, מסכת קינים איז נישטא קיין גמרא. רשי מסכת סוכה דף י"ד עמוד א' זאגט, היות נישטא קיין גמרא אויף סדר טהרות, חוץ פון מסכת נידה, ממילא איז יעדע מאל די גמרא האט א משנה וואס מען ברענגט צו, די גמרא גייט אין א לענגס און א ברייטס און איז מאריך זייער שטארק, to fill up that gap, משלים צו זיין די גמרא. די זעלבע זאך איז מיט קינים, even though ס'איז אין סדר קדשים, היות ס'איז נישטא קיין גמרא, גייט די גמרא דא מאריך זיין and take a leap of testing us and see ווי ווייט גייט מען קענען מיטהאלטן און ווי ווייט נישט. תא שמע, לאמיר פרעגן א קשיא אויף רב אדא בר אהבה, א משנה מסכת קינים, פרק ג' משנה ג', מ'רעדט דארטן וועגן די חטאת העוף פון א יולדת, איין פייגל האט זיך אויסגעמישט מיט א עולת העוף מיט א צווייטע יולדת, so לאמיר זאגן רחל איז איין יולדת, לאה איז די צווייטע, די חטאת העוף האט זיך אויסגעמישט מיט די עולת העוף פון א צווייטע פרוי, so האבן מיר דא צוויי פרויען וואס ברענגען צוויי פייגלעך, somehow ס'איז דא א געמישאכטס א חמור אייזל somehow ס'האט זיך עפעס אויסגעמישט דא. איז חטאת לזו ועולה לזו, ווען איין פייגל איז געווען א חטאת פון רחל, די צווייטע איז געווען א עולה פון לאה, דער כהן האט for whatever reason נישט געפרעגט וואס מען טוט דא, ס'האט זיך דא אויסגעמישט די חטאת מיט די עולה, מדעת עצמו איז ער געגאנגען עשה שתיהן למעלה, ער האט געטון ביידע לשם עולה on the upper level, איז די הלכה גייט זיין מחצה כשר מחצה פסול, איינער פון די צוויי גייט זיין כשר, וואס איינער פון זיי האט געדארפט ברענגען א עולה, האסט געטון certified, האסט געטון qualified, האסט געטון אלעס according to code, איינס גייט זיין פסול די חטאת ווייל it was done upstairs, ס'באלאנגט אונטן, האסט נישט יוצא געווען, so דער וואס נאך אלץ חייב א עולה האט יוצא געווען, דער וואס איז חייב א חטאת האט נישט יוצא געווען. האסט געברענגט צוויי צוויי פייגלעך. איינס איז איינס האסטו יוצא געווען, מחצה כשר מחצה פסול. ס'גייט זיין איך זאג דאס אין riddles, די גאנצע משנה איז א שטיק riddles. ס'גייט זיין אינטערעסאנטע לשונות, ס'גייט זיין סאך מער זאכן וואס וואס איך פארשטיי נישט. יא, ווארט, לאמיר גיין ווייטער. שתיהן למטה, טאמער האט מען מקריב געווען, די כהן האט מקריב געווען ביידע לשם חטאת on the lower level, די זעלבע זאך, מחצה כשר און מחצה פסול, איינער פון די צוויי גייט זיין כשר, וועלכע וואס דארף צו זיין א חטאת? דער עולה וואס דארף זיין א עולה וואס באלאנגט אויבן גייט זיין פסול, so דער בעל החטאת האט יוצא געווען, דער בעל העולה גייט דארפן ברענגען א צווייטע. Now, אויב איז געווען אחת למעלה אלס א עולה, ואחת למטה און איינס אונטן לשם חטאת, איינס ארויף און איינס אראפ, גייט דא זיין א חומרא, שתיהן פסולות, גייען ביידע מספק זיין פסול, ווייל קען זיין האסט געטון די wrong one אונטן און די wrong one אויבן. אז דער וואס איז געווען אונטן באלאנגט אמת'דיג אויבן, און דער וואס באלאנגט אויבן איז געווען אונטן, שאני אומר ווייל איך גיי זאגן, חטאת קרבה למעלה ועולה קרבה למטה, so we did the wrong one at the wrong address, the wrong, אזוי ווי א טעלעפאן נומבער, דו לייגסט אריין די זעלבע נומבערס אבער מיט די אנדערע סדר, גייסט אנקומען אין א צווייטע מדינה, so האסט אויפגעמעסט די קרבנות, מספק גייט מען נישט יוצא זיין. כ'מיין די שאלה איז טרעף. Yes, correct. Another way of saying it. Now, אויב מען גייט זאגן אז רבי יהושע האלט, יא מיט דעם האבן מיר אנגעהויבן, גופא, אז א עולה וואס מען האט מקריב געווען on the lower level לשם חטאת, literally זאגט רב אדא בר אהבה, it flips to being a certified חטאת, פארוואס דא ביי די פאל זענען ביידע פסול? פארוואס ביי די לעצטע פאל זענען ביידע פסול? נהי נמי דעולה קרבה למטה, אפילו אויב דו גייסט זאגן אז די עולה האסטו מקריב געווען on the lower level, who cares? תמשוך ותהוי חטאת העוף, זאל מען עס ארויסשלעפן פון status פון עולה און מאכן עס א certified חטאת, ממה נפשך? איז דאס געווען די ריכטיגע חטאת? די official חטאת? Great, we did it right. טאמער נישט, די עולה זאל ווערן crossed out, X X, און יעצט מאך עס פאר א חטאת, ווייל דו טוסט נאר איין סימן, דו טוסט עס אויף די פלאץ פון די חטאת, וואלט איינער פון זיי געדארפט זיין כשר. זאגט די גמרא, אימר דאמר רבי יהושע, ווען האט רבי יהושע געזאגט אז א עולת העוף וואס דו טוסט on the lower level לשם חטאת, ווערט א חטאת? That's only בחד גברא, דו ביסט די owner, די עולה פון ראובן, מ'האט עס געטון on the lower level לשם חטאת, okay, קענסט עס flip ן, ס'ווערט זיין חטאת, און אויב איז ער אויך חייב א חטאת, okay, האסט יוצא געווען דיין מצוה. אבער בתרי גברא, ווען די עולה פון ראובן איז on the lower level לשם חטאת פון שמעון, ביי די פאל, מי אמר האט רבי יהושע געזאגט זיכער נישט, דו קענסט נישט יוצא זיין מיט דעם וואס יענער ברענגט א קרבן וואס דו האסט נישט קיין חלק דערמיט, דו קענסט נישט נהנה זיין פון יענעמ'ס קרבן, ס'האט מיט דיך נישט קיין שייכות. איינס איז געווען א עולה. So קענסט נישט מאכן פון א חטאת א עולה, ווייל א עולה דארף האבן ביידע סימנים. So די עולה קען נישט ווערן קיין חטאת. נאר טאמער ס'איז געטון געווארן אויף די lower level. דאס איז די פראבלעם, מוז מען זיין זיכער אז מען האט יוצא געווען מיט א זיכערקייט. Now. חטאת. ביי צוויי אנדערע מענטשן קענסטו נישט, קען נישט ווערן די חטאת, די עולה קען נישט ווערן קיין חטאת. עני קשיא שרייב אראפ, I'll get you תירוץ פון רבי דוד שמואל. Now, רבי מרדכי, רבי מרדכי מלאך האט ליב צו זאגן, איינער האט געפרעגט, ער האט געהאט א נסיון אין אידישקייט, ברוך השם ער האט מצליח געווען, ער האט געוואנען די יצר הרע. די פראבלעם איז, די נעקסטע נסיון that started immediately after the first one איז סאך שווערער, ווי איז יושר? כ'האב finally געוואנען א מלחמה, כ'האב געמיינט איך בין פערטיג און פוף! ס'ווערט יעצט סאך ערגער. האט ער געזאגט מיט א משל אזוי ווי Tetris, דו ענדיגסט level one אין Tetris, level two גייט נישט זיין okay פאטשן הענט פון ליכט, ווי לאנג גייט מען פאטשן, גייט נישט גרינגער מאכן יעצט, דו גייסט אה דו קענסט, לאמיר גיין צו די נעקסטע level, לאמיר זעהן אויב דו גייסט qualified. די point איז די קשיא. Now, היות, לאמיר זעהן. Now, אויב דו קענסט, לאמיר גיין ווייטער. די זעלבע זאך, אונז האבן דא מצליח געווען כינים level one, we're gonna go to כינים two point o. תא שמע, לאמיר ברענגען א קשיא פון א משנה דארט פרק אין קינים, משנה ד'. צוויי פרויען דארפן each ברענגען דריי פייגלעך. רחל דארף ברענגען צוויי פייגלעך, א עולה מיט א חטאת. לאה דארף ברענגען צוויי חטאות, רחל דארף ברענגען צוויי עולות און א חטאת, so דריי פייגלעך, for whatever reason. דאס זי האט א חשבון מיטן אייבערשטן, צוויי עולות מיט א חטאת, לאה דארף ברענגען צוויי חטאות מיט א עולה, און זיי זענען געגאנגען קויפן צוזאמען דריי פארן, דריי זוגות פון פייגלעך, a total of six. So א קן, די basic definition קינים, קינים תעשה לתיבה, שטיבעלעך, right? אזוי האט מען געטייטשט. So א קן מיינט א nest. אין א nest איז דא צוויי פייגלעך, אפאר פייגלעך, אזוי האט מען פארקויפט א set of two. היות דא איז געווען א demand פון זעקס פייגלעך, each האט געדארפט ברענגען דריי, האבן זיי געקויפט צוזאמען דריי sets פון פייגלעך, א total of six פייגלעך. זיי האבן מקדיש געווען יעדע קן, יעדע פון די דריי nests אויף א אנדערע אופן. די ערשטע nest אלס חטאת און עולה. זיי האבן געזאגט בפירוש, די עולה פון רחל און געזאגט קלאר די חטאת איז פון לאה, זיי האבן ארויסגעזאגט מיט ווערטער סיי וועלכע איז פאר וועלכע קרבן און פאר וועלכע פרוי as well. די second נעסט האט מען גארנישט געזאגט קלאר נישט פאר וועלכע קרבן, נישט פאר וועלכע פרוי. די דריטע נעסט האט מען געזאגט וועלכע קרבן, אבער נישט פאר וועלכע פרוי. so מיט איין נעסט האבן זיי באשטימט די פייגלעך, איינס א חטאת פאר לאה וואס איז מחיוב אין צוויי חטאות, און די צווייטע א עולה פאר רחל וואס איז מחיוב אין צוויי עולות. וסתימה, איין נעסט איז געווען פארמאכט, מ'האט נישט געוואוסט, מ'האט נישט גערעדט דערפון, מ'האט בכלל נישט באשטימט וועלכע איז לחטאת און וועלכע איז לעולה, גראדע סתם עפעס א tidbit, א fact, א fun fact, ביי פייגלעך איז נישטא די חילוק צווישן זכרים און נקבות, right? ס'איז נישטא ביי לגבי קרבנות, איז נישטא, ס'איז נאר ביי בהמות, ומפורשת, די דריטע האט מען געמאכט מפורשת, מ'האט געזאגט אז די פייגל איז לחטאת, די פייגל איז לעולה, אבער מ'האט נישט געזאגט ווער איז די owner, אונטער וועמענס LLC גייט עס זיין, מ'האט עס אזוי געברענגט צו די כהן. נאר נישט נאר די פרויען זענען געווען אביסל צומישט, נאר דער כהן האט אויך געמאכט א mistake און ער האט געמיינט אז אלע זענען עולות. so עשה כולן למעלה, ער האט געטון אלע אן די upper level לשם עולה, גייט די הלכה זיין מחצה כשר און מחצה פסול. די עולות זענען כשר, די חטאות זענען פסול, ווייל די חטאת וואס מען האט געטון אויבן, אזוי ווי א מעשה עולה לשם עולה גייט זיין פסול, און ביידע האבן נישט יוצא געווען די חיוב פון חטאות, ס'דארפן אלע ברענגען אנדערע חטאות, יעדע איינער לויט וויפיל ער דארף, דער וואס דארף ברענגען א, דער וואס איז געווען חייב עולה האט יוצא געווען, דער וואס איז חייב א חטאת האט נישט יוצא געווען, ס'גייט מען דארפן ברענגען ווייטער א total פון דריי חטאות פאר די lower level. די זעלבע זאך פארקערט, כולן למטה, מ'האט געטון אלע אן די lower level לשם חטאת, מחצה כשר מחצה פסול, די חטאות זענען כשר די עולות זענען פסול, מ'דארף ברענגען פרישע עולות, יעדע איינער according to his liability, אויב ער האט געוואוסט אז יעדע קן בלייבט פאר זיך אליינס איז נישט געווען די זוגות אויסגעמישט, דער כהן האט געטון חציון למעלה וחציון למטה, איז איין פייגל פון יעדע נעסט למעלה לשם עולה, איינס פון יעדע נעסט איז למטה לשם חטאת, איינע כשרה גייט נאר זיין כשר פון די אלע, אלא סתומה נאר די וואס מען האט נישט געזאגט גארנישט, און מתחלקת ביניהן, מען גייט עס צוטיילן צווישן די צוויי פרויען, די חטאת פון די קן הסתומה איז עולה פאר איינע פון זיי, און די עולה פאר די אנדערע פרוי, fifty fifty, יעדע איינער גייט האבן די benefit פון איין פייגל ווייל זיי האבן עס געקויפט בשותפות. אבער די צוויי פייגלעך וואס מען האט קובע געווען, די עולה לרחל און די עולה לרחל און די חטאת פאר לאה, און די קן וואס מען האט געזאגט קלאר אז איינס איז לעולה און איינס איז א חטאת אן צו באשטימען ווער דער בעל הבית גייט זיין פסול מספק, היות מען האט שוין באשטימט וועלכע איז א עולה וועלכע איז א חטאת, דארף מען יעצט מורא האבן קען זיין מען האט געמאכט די עולה למטה און די חטאת למעלה. אבער די קן הסתומה וואס מען ווייסט נישט וואס ס'איז געווען איז כשר ווייל מען האט גארנישט באשטימט די פייגל בשעת'ן קויפן פאר וועלכע קרבן ס'גייט זיין, so מילא ווען ווערט עס באשטימט וועלכע קרבן ס'איז? ווען די כהן טוט א עבודה, ווייל די כלל איז די קינין ווערן באשטימט אדער בשעת'ן קויפן, און טאמער מען האט נישט באשטימט בשעת'ן קויפן פאר וועלכע קרבן ס'גייט זיין איז בשעת די כהן טוט א עבודה, so דער וואס די כהן האט געטון למעלה בתורת עולה ווערט אינגאנצן א עולה כשרה, דער וואס איז געטון למטה בתורת חטאת ווערט א חטאת כשרה, און היות די צוויי פרויען האבן געקויפט די קרבנות בשותפות, we're gonna split it, די חטאת גייט זיין פאר איינס, די עולה גייט זיין credit פאר די צווייטע. דארף נישט א חטאת ווערן געמאכט פאר א מענטש? ס'האט מען באשטימט דא אז איינס, דאס האט מען פריער געשמועסט, אבער איינס גייט זיין certified, מ'גייט, מ'טיילט עס איין, right? so דאס גייט זיין פאר דיר, איינס גייט זיין פאר דיר, איינס גייט זיין פאר די צווייטע. correct. די גמרא זאגט ער פירט אויס, די גמרא האלט דא אויפן וועג יעצט פון א קשיא, די משנה זאגט נאר די קן הסתומה האט מען יוצא געווען, אבער ואלו מפורשין די צוויי אנדערע נס, סיי דאס וואס מען האט געזאגט קלאר איז א עולה פאר רחל און א חטאת פאר לאה, סיי די נס וואס מען האט געזאגט א עולה און חטאת אן צו זאגן ווער ס'איז די בעל הבית, לא האט מען נישט יוצא געווען. אבער איז שווער, ואמאי, פארוואס איז עס פסול די וואס די קן וואס מען האט געזאגט קלאר די קרבנות אן זאגן ווער די owner איז לויט רבי יהושע נהי נמי דעולה קרבה למטה ביסט גערעכט, אפילו מען גייט זאגן האסט גענומען די וואס איז געווען אפיציעל פאר די עולם האסט געלייגט אן די lower level, who cares, לויט זיין שיטה תמשוך ותהווה חטאת האב, let's convert it, yank it out פון די סטאטוס פון עולה און מאך עס א חטאת מען זאל יוצא זיין, ווייל די עולה וואס האסט געטון אן די lower level כמעשה חטאת לשם חטאת, האט רבי יהושע געזאגט אז מ'איז יוצא פון דעם, לשם חובתו וואלט מען געדארפט יוצא זיין. יעצט דא קען מען נישט ענטפערן אז ס'רעדט זיך בתרי גברי און עולת רחל קען נישט ווערן חטאת לאה, ווייל דא רעדט מען ווען איינער פון די קינים האט מען באשטימט וועלכע איז לעולה וועלכע איז לחטאת אבער מ'האט נאכנישט באשטימט וועמען ס'איז. אויב אזוי זאל מען זאגן וואס מ'האט געטון אונטן זאל זיין א מעלה, זאל זיין וואס מ'האט געטון אונטן זאל ווערן א פון א עולה צו א חטאת כשרה און ס'זאל ארבעטן פאר דער וואס איז מחיוב אין א קרבן חטאת. נאר כדאי צו פרעגן. פון דער משנה אויף די פשט פון רב אדא בר אהבה אין שיטת רבי יהושע דארף מען קודם קלאר מאכן ווער זאגט דער משנה איז רבי יהושע, so דארף מען ערשט באשטימען אז דער משנה איז רבי יהושע, גייסטו האבן א פראבלעם מיט שיטת רבי יהושע. נאר וכי תימא וועסטו וועלן זאגן אז הא דער משנה איז דלא כרבי יהושע אפילו אבער רבי יהושע באמת האלט די עולה גייט טאקע ווערן א חטאת on the lower level, און מי מצית אמרת הכי קענסטו דען זאגן אז די משניות אין מסכת קינין איז נישט מדברי רבי יהושע? איך גיי דיך prove ן אז די משנה אין מסכת קינין איז רבי יהושע. Now באמת פון דא ביז די משנה, כמעט ביז די לעצטע שורה, האט מען נישט געדארפט האבן. די עיקר point איך וויל האבן איז די לעצטע שורה דארטן, וואס מען זעט אז ס'איז דברי רבי יהושע, ממילא האסטו א קשיא. אבער אזוי ווי מ'האט געשמועסט פריער, since מסכת קינים האט נישט קיין גמרא, איז די גמרא דא מאריך and elaborates אויף די פרטים פון מסכת קינים. תא שמע, כ'וועל דיר ברענגען א ראיה פון די משנה דארטן, משנה ו', א ראיה אז די משניות וואס זענען דא אן א נאמען זענען really רבי יהושע. שטייט דארט אין די משנה האשה שאמרה הרי עלי כאן אם אלד זכר, זי זאגט זי גייט ברענגען א nest, צוויי פייגלעך טאמער זי גייט געבוירן א זכר, in other words, she is so excited, זי האט באקומען א report ס'גייט זיין א אינגל, זאגט זי זי גייט געבן נאך צוויי פייגלעך מער פון וואס זי איז מחיוב מן התורה, so מן התורה איז זי מחיוב אחת לעולה ואחת לחטאת, מרוב excitement זאגט זי, זי גייט צולייגן מיט א ברייטקייט נאך צוויי עולות, מען רעדט דא פון א צוויי פייגלעך וואס איז געווען מסתמא די ביליגסטע זאך, דערמאנט זיך דא די הכנסת ספר תורה אין באבוב יארן צוריק בית מדרש איז געווען א brand new בית מדרש, תשמ"ז, די ווענט זענען נאך געווען אינגאנצן רוי, און און ס'איז געקומען געווען א גאליציאנער איד וואס האט געהאט א משפחה פאר די מלחמה, און נאך די מלחמה האט ער נעבעך גארנישט געהאט, מען האט אפגעווישט די גאנצע משפחה די ווייב און די קינדער, און ער האט חתונה געהאט נאכאמאל אבער ער האט נישט זוכה געווען צו קיין קינדער, איז ער צוגעגאנגען צו די שמש און ער זאגט, hey דאס איז זיין, ער האט אנגעהויבן מיט די אויסגערעכנט אלעס, די וואכנאכט מיט די אפשערן, די בר מצוה מיט די שבע ברכות, די חתונה, די אויפרוף, נאכדעם איז ער געגאנגען צו די שבת שבע, ער האט אויסגערעכנט אלעס, פדיון הבן, אלעס, אלע שמחות, ער האט נישט געהאט עפעס אנדערש. ער האט געמאכט הכנסת ספר תורה, האט אבער געזאגט אז סגייט קומען א פרעמדע עולם פון די גאס אויך, סגייט זיין א גרויסע עולם, איז קויף איין לעקעך און ברוינפן, דא האסטו א פופציגער זאל זיין בריווח, די פרוי אויך, יא זי גייט דא געבן צוויי פייגלעך האט זי צוגעלייגט מיט א ברייטקייט, זי איז excited ס'גייט זיין א יונגל, נאך צוויי פייגלעך, און ילדה זכר, למעשה איז מקוים געווארן, זי האט טאקע געבוירן א זכר, איז די הלכה, מביאה שתי קינים, זי דארף ברענגען צוויי sets פון פייגלעך, אחת לנדרה, די צוויי עולות, ביידע זענען עולות, דאס דארף זיין פאר איר נדר, וכאן אחת לחובתה, א עולה און א חטאת וואס די יולדת דארף ברענגען. Now, נתנתן לכהן, זי האט געגעבן ביידע nests פאר די כהן, הכהן צריך לעשותן, דארף די כהן טון די following סדר, שלושה, שלש למעלה, דריי לשם עולה, די צוויי עולות וואס זענען א נדר, די נדבה דארף זיין למעלה, ועולה אח, און נאך א עולה וואס דארף זיין פאר איר חוב אלס א יולדת, ואחת למטה, איינס פאר די חטאת, וואס דאס האט די תורה מחייב געווען. וואס וועט זיין לא עשה כן, טאמער די כהן האט דאס נישט געטון, נאר ער האט צעטיילט, אלא עשה שתיים למעלה ושתיים למטה, ער האט געמיינט אז ס'איז צוויי, זי געהאט צווילינג, איך ווייס אז זי געהאט פאר די פריערדיגע קינד, די יעצטיגע קינד ברענגט זי צוויי sets, ולא נמלך, און ער האט נישט געשמועסט מיט די פרוי פארוואס האסטו געברענגט די קרבנות, דורך דעם איז פסול געווארן די עולה וואס מ'האט מקריב געווען on די lower level. איז צריכה שתביא עוד פרידה אחת דארף זי ברענגען נאך איין פייגל משלים צו זיין די נדר פון די מין whatever די ערשטע עולה איז געווען, ותקריבנו למעלה זי עס געבן צו די כהן זאל עס מקריב זיין לשם עולה on די upper level. נאר דאס איז געזאגט געווארן ווען ביידע nest וואס זי האט געברענגט איז געווען ממין אחד פון די זעלבע מין, ס'איז דא מ'קען ברענגען אדער תורים אדער בני יונה, so אלע פייגלעך זענען געווען פון די זעלבע family, אדער תורים אדער בני יונה, און משני מינין, אבער אויב איז געווען צוויי אנדערע sets, in other words צוויי אנדערע flavors פון קרבנות, איין set איז געווען תורים און איין set איז געווען בני יונה, און איך ווייס נישט וועלכע דער כהן האט מקריב געווען ערשט לחובתה, וועלכע נאכדעם פאר די נדר פאר די נדבה, ממילא ווייס איך נישט וועלכע מין דארף מען יעצט ברענגען די עקסטרא עולה וואס דארף משלים זיין צו די נדר, אנשטאטס דער קרבן עולה וואס איז פסול געווארן, איז תביא שתיים דארף זי ברענגען צוויי פייגלעך פון ביידע מינים, תור און בן יונה און מען גייט עס מקריב זיין פאר א עולה, און דער ציפור פון די מין וואס זי האט געמאכט די נדר גייט זיין אלס א השלמה פאר איר נדר, די צווייטע גייט זיין א עולת נדבה. Now אויב די פרוי האט געזאגט סתם אזוי, זי גייט ברענגען א נדר, צוויי פייגלעך, צוויי עולות צוזאמען מיט וואס זי איז מחיוב, זי האט נישט געזאגט פון וועלכע מין ס'גייט זיין, זי האט נישט געזאגט אז ס'גייט זיין תורים אדער בני יונה, זי ברענגט צוויי פייגלעך לנדרה, און דער כהן טוט אחת למעלה ואחת למטה, so איינס האט ער קאליע געמאכט. דער וואס האט געדארפט זיין למעלה האט ער געמאכט למטה דארף ער replace ן. Now, מ'דארף יעצט משלים זיין איין פייגל אליינס, האסט קאליע געמאכט איין פייגל דארפסטו משלים זיין. יעצט אויב בשעת די נדר האט זי געזאגט וועלכע מין זי גייט ברענגען, זי געדענקט נישט וועלכע זי האט צוגעזאגט, זי געדענקט נישט צו ס'איז געווען א תור אדער בני יונה, און יעצט ברענגט זי נאר פון איין מין צו די כהן, האט ער און ער האט קאליע געמאכט איין פייגל, איז חוץ פון דעם וואס זי דארף משלים זיין די עוף וואס ער האט קאליע געמאכט, דארף זי נאך ברענגען נאך צוויי עופות פון די אנדערע מין פון וואס זי האט יעצט געברענגט, ווייל קען זיין that was what she promised אז זי האט צוגעזאגט די אנדערע, איך ווייס נישט אויב זי דארף זי ברענגען צוויי דאס משלים צו זיין, so דארף מען יעצט ברענגען פרישע נייע דריי עופות. יעצט אויב איז געשען די זעלבע זאך, אבער ווען זי האט עס געברענגט צו די כהן האט זי גלייך געברענגט צוויי מינים, א סעט תורים און א סעט בני יונים, און איך ווייס נישט בכלל וועלכע האט די כהן געטון לחובתה און וועלכע האט ער געטון לנדרה, דארף משלים זיין פיר עופות, צוויי פון יעדע מין. זאגט די הייליגע גמרא, פירשה נדרה, זי האט ארויסגעזאגט אויף א certain מין, זי האט געמאכט א נדר אז אויב זי גייט געבוירן א זכר גייט זי ברענגען א סעט פון תורים, אדער זי האט געמאכט א נדר זי גייט ברענגען א פאר פון בני יונה, און זי האט פארגעסן וועלכע מין זי האט געמאכט די נדר, זי האט געברענגט צוויי sets, צוויי קינים, איינס לחובתה און איינס פאר די נדר, זי האט מקריב, די כהן האט מקריב געווען ביידע למעלה לשם עולה און צוויי למטה לשם חטאת, צריכה להביא עוד שלש פרדין, דארף זי ברענגען נאך דריי פייגלעך און ווען מען רעדט פון ברענגען רעדט מען אלץ די עולה כדי יוצא זיין די נדר אויף זיכער, אויב אלע זענען געווען ממין אחד, פארוואס? ווייל אנהייב האט זי געדארפט, אנהייב האט זי געוואלט ברענגען דריי פאר, איין פאר תורים אדער בני יונה וואס דאס גייט זיין פאר די חוב, נאך א סעט גייט זי דארפן ברענגען פון תורים און נאך א סעט בני יונה פאר די נדר, היות זי ווייסט נישט וואס זי האט געמאכט די נדר, מספק דארף זי ברענגען פון יעדע מין יוצא צו זיין די נדר, זי האט אבער נאר געברענגט צוויי פאר, ווייל פון דעם איז געווען די וואס מען האט מקריב געווען די ערשטע לשם חובה און די צווייטע וואס מען האט מקריב משם ספק, טאמער ס'איז מקוים געווארן טאמער מען האט מקיים געווען די נדר, און אויך איז פסול געווארן וואס זי האט געטון אן די lower level וואס מען האט געדארפט מקריב זיין אויבן אלץ א עולה. ס'איז ממילא צו זיין זיכער דארף זי ברענגען נאך א עולה פון דעם מין וואס מ'האט שוין געברענגט, ס'איז פסול געווארן פון א עולה, און נאך א סעט פון עולות פון די צווייטע מין, אלס די ספק ווייל איך ווייס נישט פון וואס זי האט געמאכט די נדר. און משני מינין, און אויב איז די געווען די צוויי ערשטע פאר פון צוויי אנדערע flavors, איין סעט פון תורים און איין סעט פון בני יונה, און איך ווייס נישט וועלכע די כהן האט מקריב געווען ערשט לחובתה, און וועלכע מ'האט מקריב געווען לשם נדבה, וועלכע מ'האט מקריב פאר די אנדערע צד פון די ספק פון די נדר, איז תביא ארבע דארף זי ברענגען פיר פייגלעך פאר די עולה, צוויי תורים און צוויי בני יונה, ווייל זי ווייסט נישט וועלכע מין זי האט מקריב געווען אין די צד אחד פון די ספק פון די נדר און ס'איז געווארן פסול און ממילא ווייסט נישט וואס זי דארף יעצט ברענגען איין פייגל משלים צו זיין אנשטאטס די וואס מ'האט גע'פסל'ט, און צוויי בני יונה וועגן די צווייטע צד פון די ספק פון די נדר, אדער איין בן יונה משלים צו זיין במקום הנפסל און די צוויי תורים וועגן די צווייטע צד פון די ספק פון די נדר. so וואס דארף מען טון to be sure? דארף זי ברענגען צוויי פון יעדע מין. מ'האט שוין מ'רעדט מ'האט צו ענדיגן מיט דעם, איך גלייב נישט ס'וועט דא זיין א עס וועט פיקסן א שלום בית. ממילא זאל זי ברענגען צוויי פון יעדע מין און זאל זאגן איינס פון די ציפורים וואס איז פון יענע מין פון די עולה וואס איז פסול געווארן ווייל ס'זאל זיין אנשטאטס דעם, די צווייטע פייגל פון יענע מין זאל זיין א נדבה און די זוג פון די אנדערע מין זאל זיין יוצא צו זיין די נדר. איין זאך ווייס זי אז זי האט פארגעסן. וואס ווייס זי? וואס האסטו געזאגט? יא, נאר בדרך כלל, א פרוי וואס מאכט א נדר אז חוץ פון איר חוב גייט זי ברענגען נאך צוויי פייגלעך לעולה, קען זי עס ברענגען אין צוויי separate טעג. זי קען ברענגען היינט די חוב די עולה מיט די נדבה און מארגן די אנדערע צוויי קרבנות. דא גייט זיין א פאל, זי האט צוגעזאגט זי גייט ברענגען די נדר צוזאמען אין די זעלבע מצב מיט די זעלבע מעמד די חוב as well, זי האט זיך געוואלט גרויס האלטן זי ברענגט מיט א ברייטקייט א שיינע קרבן, ווייל בדרך כלל אלס די נדר ברענגט מען נאר עופות לעולה, אבער היות זי ברענגט עס צוזאמען מיט די חוב איז דא יעצט דריי עולות, שטייט אזוי האט מען געשמועסט, עס גייט אויסזען מער בעלבתיש מיט א ברייטקייט. now זי האט קאליע געמאכט מיט איר צוזאגן, ווייל טאמער איז דא any issue מיט איר נדר איז נישט גענוג צו ברענגען אז זאל ברענגען א אנדערע נדר אנשטאטס דעם, ווייל זי האט צוגעזאגט אז חוץ פון איר נדר גייט זיין די עולה של חובתה, so גייט אלעמאל דארפן זיין א מינימום פון דריי. אויב אזוי, אפילו אויב באופן, א technical אופן, האט זי יוצא געווען איר חוב, אבער ווען זי גייט ברענגען די נדר וואס איז די ממלא מקום גייט זי דארפן ברענגען נאך א פייגל ס'זאל זיין בעין יפה, זי האט געזאגט זי גייט ברענגען די קרבן בעין יפה. קומט אויס פון דעם אז יעדע מאל וואס זי ברענגט איר נדר פון צוויי פייגלעך דארף זיין א דריטע on the side dish פאר די עקסטרע בעלבתישע נדר. יעצט אויב די פרוי איז געווען נאך א גרעסערע smart aleck, און בשעת די נדר האט זי געזאגט, זי האט געזאגט וועלכע מין זי גייט ברענגען, און יעצט געדענקט זי נישט וועלכע מין זי האט צוגעזאגט, גייט זי דארפן ברענגען א package פון עופות יוצא צו זיין איר צוזאג לכל הפחות און די number גייט זיין א מינימום of additional five פייגלעך. so היות די צוויי תורים קען זיין זי האט צוגעזאגט תורים און צוויי קען זיין ס'געווען so צוויי תורים ווייל קען זיין זי האט צוגעזאגט תורים און צוויי בני יונים קען זיין זי האט צוגעזאגט בני יונים plus א fifth פון וועלכע וואס איז געווען באמת די נדר דארפסטו האבן נאך א דריטע זאל זיין די בעל בתישע קרבן זאל מיטברענגען מיט אים. so ביי אונזער שמועס ווען זי האט געברענגט פיר עופות פאר די כהן, די כהן האט געטון אחת למעלה און אחת למטה פאר די חוב, האט זי יוצא, די חוב האט זי יוצא געווען. די צווייטע, לאמיר זאגן עס איז געווען בני יונים, so וואס זי האט געטון למעלה האט מען יוצא געווען די נדר, וואס מען האט געטון למטה קען נישט זיין קיין נדר, קען נישט זיין קיין עולה, האט מען קאליע געמאכט, ווייל א עולה וואס מען טוט on the lower level איז פסול. כדי צו פיקסן. דארף מען ברענגען נאך א בן יונה, איינס, משלים צו זיין וואס מען האט קאליע געמאכט, אבער היות אונז ווייסט מען נישט וואס איר צוזאג איז, היות אונז ווייסט מען אז איר צוזאג איז געווען בעין יפה, דארף זי ברענגען נישט איינס עקסטרע, נאר לכל הפחות דריי עולות, so דארף זי יעצט ברענגען דריי בני יונה. So even though באמת איז נאר קאליע געווארן איין קרבן, אבער היות זי האט צוגעזאגט ס'גייט זיין א שיינע package פון דריי, דארף זי יעצט ברענגען דריי בני יונה. נאר חוץ פון דעם דארף זי אויך ברענגען דריי בני תורים. פארוואס? ווייל זי געדענקט נישט וואס מ'האט צוגעזאגט. So דארף מען ברענגען א סך הכל פרישע קרבנות, extras פינף קרבנות. נאר דאס איז דווקא ווען דו ווייסט אז מ'האט מקריב געווען בני יונה. דו ווייסט וואס די כהן האט געטון. אבער אויב די כהן האט געברענגט, האסט געברענגט צו די כהן צוויי תורים און צוויי בני יונה, צוויי זענען געגאנגען לחובתה, אחד לחטאת ואחד לעולה כדת וכדין. די אנדערע צוויי איז באמת געווען עולות וואס זענען, אבער איינע פון די צוויי עולות איז געווען למעלה אזוי ווי ס'דארף צו זיין, און איינע למטה שלא כדין און האסט קאליע געמאכט, okay. די פראבלעם איז איך ווייס נישט וועלכע פון די צוויי האסטו געטון שלא כדין, וועלכע איז געווען לחובה וועלכע איז געווען לעולה. איך ווייס נישט אויב ס'דארף ברענגען צו השלמה א תור אדער א בני יונה. דארף מען געדענקן אז יעדע מאל ס'דא השלמה דארף זיין לכל הפחות דריי עופות כדי ס'זאל אויסזען בעל בתיש. אויב אזוי צווישן אלעס גייט מען דארפן משלים זיין זעקס פייגלעך. קבעה נדרה, נאך א פאל, קבעה נדרה, זי האט באשטימט זי גייט ברענגען צוזאמען מיט איר קרבן וואס איז א חוב, האט זי געזאגט, הרי עלי כאן ממין פון א certain flavor, פון תורים אדער פון בני יונה מיטצוברענגען מיט די חוב. זי געדענקט אבער נישט יעצט וועלכע מין האט זי געמאכט די נדר, זי האט געברענגט צוויי sets פון פייגלעך, דער כהן האט מקריב געווען פון יעדע איינס פון זיי, אחת למעלה ואחת למטה אזוי ווי פריער, ס"ח עמוד א', צריכה שתביא דארפסטו יעצט ברענגען חוץ פון די צוויי sets ווי זי האט געברענגט וואס זי ברענגט פון אנהייב, עוד חמש פרדין למעלה נאך פינף פאר עולות ממין אחד from one flavor, זי דארף ברענגען איין נעסט פון תורים און איין נעסט פון בני יונה אלס די ספק וועלכע איז געווען די נדר, plus נאך איינס פון די מין וואס זי האט געברענגט אלס די ס'זאל זיין בריווח, ס'דארף דאך זיין דריי, ס'דארף זיין generous, סך הכל גייט זיין פינף עולות, ווייל even though זי האט שוין געברענגט מיט די חוב איין set פון מינים פאר די פאר די אנדערע צד פון די ספק קען זיין דאס איז איר מין נדר, און איינע פון זיי האט זי מקריב געווען לכאורה להלכה, נאר די אנדערע וואס מ'האט געטון למטה איז פסול געווארן גייט נישט העלפן יעצט צו ברענגען איין פייגל פון דעם מין ווייל זי האט באשטימט אז זי דארף ברענגען מיט א ברייטקייט ס'זאל זיין בריווח, so דארף זי ברענגען א total פון פינף קרבנות. טאמער ס'איז אבער געווען משני מינין, אויב די sets זענען געווען פון צוויי אנדערע flavors, און איך ווייס נישט וועלכע די כהן האט מקריב געווען ערשט לחובתה און וועלכע איז געווען לנדרה, תביא שש גייט זי דארפן ברענגן זעקס קרבנות. פארוואס? זי דארף ברענגען א עולה פון די חוב וואס זי האט געברענגט מיט די נדר, איך ווייס נישט וועלכע קרבן מ'האט געברענגט פאר די חוב, מספק דארף מען ברענגען תור בן יונה לעולה מחמת די ספק קען זיין דאס איז פון די מין פון די חוב, plus נאך צוויי תורים און נאך צוויי בני יונה מחמת די ספק, איך ווייס נישט וועלכע זי האט געמאכט א נדר, so א total of six עולות. Now דא האט זי צוגעזאגט צו ברענגען א certain flavor פייגלעך פאר די נדר, זי געדענקט נישט וועלכע ס'איז געווען. חוץ פון דעם האט זי צוגעזאגט זי גייט ברענגען נאך א נאך א נאך א עולה א דריטע עולה אלס פון די flavor וואס איז געווען די חוב. די פראבלעם דא איז זי האט געברענגט עופות פאר די כהן, די כהן האט מקריב געווען די פייגלעך, אבער די פרוי געדענקט נישט וואס זי האט געברענגט, די כהן געדענקט נישט ווי איך האב עס מקריב געווען. ס'קען זיין ער האט מקריב געווען אלע למעלה און אלע למטה. On top of די ספק קומט נאך צו, ס'קען זיין אז אפילו די חוב וואס איז געווען אחת למעלה און אחת למטה האסטו אויך נישט יוצא געווען, ווייל קען זיין די כהן האט אלעס מקריב געווען on די lower level. So וואס דארף זי יעצט ברענגען? So אחד לחטאת, דאס איז קלאר, right? דאס דארף מען זיכער ברענגען, דאס איז פשוט. נישט קיין נפקא מינה פון וועלכע מין, that's not a question. צוויי תורים, ווייל קען זיין די נדר געווען תורים פאר די נדבה. נאך צוויי בני יונה, קען זיין די נדר געווען צוויי בני יונים פאר די נדר. און היות זי האט געזאגט ס'גייט זיין א package פון דריי, און די דריי דארף זיין פון די אזוי ווי די מין פון די חוב, איך ווייס נישט וואס ס'איז געווען, קען זיין די כהן האט מקריב געווען די חוב אזוי ווי ס'דארף צו זיין, אויב אזוי די דריטע פייגל דארף זיין פון די מין וואס די חוב איז געווען. און אויב ס'איז געווען תורים דארף מען ברענגען נאך א פייג נאך א תור, אויב ס'איז געווען בני יונה דארף מען ברענגען נייע נאך א בני יונה, קומט אויס מ'דארף מוסיף זיין נאך צוויי פייגלעך, איין תור און איין בן יונה, סך הכל ז' עופות, זיבן עופות, איינס פאר א חטאת plus six פאר עולות. Now בן עזאי האלט אז ווען איינער איז מחיוב צו ברענגען אחד לעולה ואחד לחטאת, whichever one דו גייסט מקריב זיין first, whoever איז on base first, גייט באשטימען אז די צווייטע דארף זיין פון די מין. In other words, אויב האסטו געברענגט ערשט א תור פאר די עולה אדער פאר די חטאת, whichever one מ'האט מקריב געווען ערשט, דארף זיין פארטנער זיין פון די זעלבע מין. So ס'איז דא א אנגענומענע דין אז די צוויי פייגלעך וואס קומען חובה, אחד לחטאת ואחד לעולה מוז זיין מאותו המין, דו קענסט decide ן וועלכע דו ווילסט ברענגען, אדער תורים אדער בני יונה. ווען ווערט באשטימט וועלכע flavor מען גייט דארפן ברענגען, וואנילע אדער טשאקלעט, הייסט האלט בן עזאי, די רגע וואס ביסט מקריב איינער פון זיי, דעמאלס ווערט די צווייטע מיטגעשלעפט ס'דארף זיין פון יענע מין. So ביי די מעשה, מען ווייסט נישט וואס איז דא געשען, ס'קען זיין דער כהן האט מקריב געווען די עולה לחובה כדת וכדין למעלה, אויב אזוי דארף מען ברענגען די חטאת פון יענע מין. אבער היות איך ווייס נישט וועלכע מין ס'איז געווען, יוצא צו זיין די חוב פון די חטאת גייט מען דארפן ברענגען צוויי חטאות, איינס פון יעדע מין. קען דאס די רבנן גייען האלטן כדי יוצא צו זיין די חובת חטאת איז גענוג איין חטאת פון וועלכע ס'זאל נאר זיין, לויט בן עזאי גייסטו דארפן ברענגען צוויי חטאות, א סך הכל פון אכט עופות לויט בן עזאי, זעקס עולות און צוויי חטאות. האט זי צוגעלייגט צו איר חטאת האט זי צוגעלייגט נאך? נדרים, נאך נדבות, יא. יא אבער ס'איז נישט נאך א חטאת. מען קען נישט ברענגען א חטאת voluntarily. Only נאר פאר ווייל, נאר פאר ווייל די תורה איז מחייב. וואס זאגט ער צוויי חטאות? אבער דו ווייסט נישט וועלכע מין ס'איז, ווייל טאמער האסטו נישט, ווייסט נישט וועלכע מין ס'איז געווען. Correct. So ס'איז שייך, ער זאגט יעצט אז טאמער ס'איז געטון מיט א כוונה איז עס א מזיד, שוין נישט קיין חטאת, you don't get away with א קרבן. Okay, so די משנה גייט דן זיין נאך א פאל ווען די פרוי האט ארויסגעזאגט איר נדר און באשטימט וואס זי גייט ברענגען מיט די חוב. So נתנתן לכהן, זי האט געגעבן, די פרוי האט געגעבן פון אנהייב די צוויי sets פאר די כהן, ואינה יודעת מה נתנה, זי ווייסט נישט אויב זיי זענען אלע געווען תורים, אלע זענען געווען בני יונה, לאמיר געדענקען זיי זענען אלע פון די family פון דוב, זיי זענען אלע פון די family פון פון די סארט פייגלעך, אדער איינס פון די מין קען זיין איינס פון די מין, איין set פון די מין, איין set פון די מין, הלך הכהן ועשה, די כהן האט געטון ביידע נס ואינו יודע מה עשה, ער ווייסט נישט אויב ער האט געטון אלעס לאויבן אלץ א עולה, אדער געטון אלע אונטן אלץ א חטאת, אדער האלב אזוי און האלב אזוי, קומט אויס אפילו די חוב פון די קרבן לידות האט זי אויך נישט יוצא געווען באופן ודאי, ווייל קען זיין די כהן האט געטון אלעס למטה און די חטאת איז געווארן פסול, אדער אלע למטה און די עולה איז געווארן פסול. אויב אזוי צריכה ארבע פרדין לנדרה, דארף זי ברענגען פיר sets, פיר פייגלעך, פאר די נדר, פאר די חוב, ושתיים, פאר די נדר, דאס הייסט פאר די נדבה, ושתיים לחובתה, צוויי פאר די חוב, וחטאת אחת, דארף ברענגען פיר פייגלעך total, צוויי תורים, צוויי בני יונה, ווייל זי ווייסט נישט וועלכע מין זי האט געמאכט די נדר, און זי דארף אויך ברענגען מתחילה א set פון יעדע מין, כדי יוצא זיין מידי ספק, זי ווייסט דאך נישט וועלכע מין זי האט געברענגט, אויב אזוי האט זי נאך א חוב צו ברענגען פון די צוויי מינים יוצא זיין די ספק. זי דארף אויך ברענגען צוויי עולות פאר קרבן חובתה תור און בן יונה, ווייל קען זיין די ערשטע set וואס מ'האט געברענגט האט מען מקריב געווען אלע אונטן, ס'איז פסול געווארן די עולה פון אויבן, היות דא די צד חטאת וואס מ'האט מקריב געווען איז געווען כשר, דארף זי ברענגען די עולת החובה פון די מין וואס זי האט געברענגט וואס זי האט גע'שחט'ן די חטאת, און ווייס איך נישט וועלכע מין ס'איז געווען, דארף זי ברענגען א עולה פון יעדע מין יוצא צו זיין די עולת חובתה. זי דארף אויך ברענגען א חטאת איין חטאת פון וועלכע מין זי וויל, ווייל קען זיין די חטאת וואס מ'האט געברענגט ערשט איז געווען למעלה און ס'איז פסול געווארן, דארף זי ברענגען סך הכל זיבן פייגלעך. אבער בן עזאי אומר, בן עזאי זאגט מספק דארף ער אויך ברענגען שתי חטאות, איינס פון יעדע מין, ווייל קען זיין די ערשטע האט מען מקריב געווען למעלה און ממילא האט מען שוין יוצא געווען די עולת חובה, זי דארף האבן א חטאת און ס'דארף זיין פון יענע מין, היות איך ווייס נישט וועלכע מין ס'איז, דארף מען ברענגען פון ביידע מין. אמר רבי יהושע האט רבי יהושע אויסגערופן, זהו שאמרו, דאס איז וואס מענטשן זאגן, אז א איל, א ווידער, כשהוא חי, ווען ער לעבט, קולו אחד, מאכט ער איין בלאז, יא, ער מאכט זיין noise מיט איין סארט סאונד. כשהוא מת, ווען ער שטארבט, איז קולו שבעה, איז דא זיבן קולות וואס קומען ארויס פון א טויטע איל. So בחייו, ווען א איל לעבט, איז נאר דא איין סאונד. נאכדעם וואס ער שטארבט, קען מען פון זיינע איברים מאכן seven instruments. פון די צוויי הערנער, מאכט מען צוויי שופרות. פון די צוויי שוקו, femur bones, קען מען עס, it's basically hollow, ס'איז זייער hollow, קען מען עס, קען מען מאכן א פלוט דערפון, פון די פעל קען מען מאכן א drum, so האלט מען שוין ביי פינף. פון די קישקעס, פון די large intestines, די שטריק גייט מען מאכן א harp, פון די די קליינע intestines קען מען עס נוצן פאר כינורות, א קלענערע סארט string instrument. די זעלבע זאך וואס מען וויל דא ארויסברענגען דערמיט, די פרוי אנהייב ווען זי האט געמאכט איר נדר, זי געדענקט נישט וואס זי האט געזאגט, האט זי נאר געדארפט ברענגען זעקס פייגלעך, און יעצט זי האט שוין געברענגט פיר, ס'איז דא א ספק יעצט וואס מ'האט געברענגט און ווען מ'האט געברענגט, דארף זי ברענגען נאך אכט לויט בן עזאי, האסט א מציאות, קודם די ספק האט מען געדארפט ברענגען סאך ווייניגער, נאך די ספק דארף מען ברענגען סאך סאך מער, similar צו די איל, לעבעדיגעהייט איז ער נאר איינס, איינמאל ער איז געשטארבן איז שוין דא זיבן אנדערע קולות. Bottom line, וואס איז נוגע פאר אונז? פון דעם וואס מען ברענגט דא די דברי רבי יהושע ביי די משנה פון קינים לערן איך ארויס רבי יהושע איז די תנא פון די סתם משנה אין מסכת קינים. רבי יהושע איז mentioned over here, so די אנדערע משניות אין מסכת קינים אן א נאמען גייט מען אננעמען צו רבי יהושע. די גאנצע גמרא האט מען געדארפט האבן פאר די שורה. און ממילא איז שווער. אונז האבן מסביר רב אדא בר אהבה אין ווערטער פון רבי יהושע אז עולת העוף וואס מען האט מקריב געווען למטה לשם חטאת converts and becomes א חטאת. איז שווער פון די מסכתא פון קינים וואס שטייט אז טאמער ס'איז געווען אזא פאל די עולה איז פסול און די וואס האט נישט יוצא געווען חובת חטאת. אונז האבן געלערנט אויבן אז ס'איז געווען א פאל פון א קן וואס מ'האט ארויסגעזאגט איינס לעולה ואחד לחטאת אבער די כהן וואס האט געטון די עבודה עבודה אחת למעלה ואחת למטה, ער ווייסט נישט וועלכע געטון אויבן וועלכע געטון אונטן, אונז האבן געשמועסט אז עס איז נישט יוצא מיט צוויי פייגלעך בכלל, ווייל ס'איז מעגליך ער האט געטון די חטאת למעלה און די עולה למטה, אבער לויט רבי יהושע who cares, אפילו ער האט געטון די עולה למטה it converts צו א חטאת, על כל פנים דער קרבן חטאת וואלסטו געדארפט האבן יוצא זיין. ענטפערט די גמרא, אימר דאמר רבי יהושע, ווען האט רבי יהושע געזאגט אז די עולה converts צו א חטאת איז נאר לאפוקי מידי מעילה, מ'גייט שוין מער נישט מועל זיין, אזוי ווי א חטאת וואס ווען איינמאל מ'קען עס שוין עסן פאלט אוועק די דיני מעילה, אבער למיסק ליה חובה אז ער זאל יוצא זיין זיין מצוה מי אמר, האט ער דען געזאגט אז ס'ווערט א חטאת? זיכער נישט, ער האט נישט אזוי געזאגט, in other words, די קרבן וואס מ'האט גע'שחט'ן שלא לשמה, די קרבן זאל זיין כשר, די כהנים קענען עס עסן, that's fine. אבער די בעל הבית האט נישט יוצא געווען זיין חוב, ער דארף נאך אלץ ברענגען א צווייטע קרבן, און די זעלבע זאך דא, אין הכי נמי, די עולה וואס איז געווארן למטה ווערט א כשר'ע חטאת, אבער די בעל הבית גייט נישט יוצא זיין מיט דעם, און ממילא איז נישט קיין סתירה פון די משנה, שטייט אין די משנה דארט אין עולה אין קינים אז די עולת העוף וואס מ'האט געטון למטה לשם חטאת איז פסול, מ'האט נישט יוצא געווען ידי חובתו, איז נישט קיין סתירה. so רבי חמאי האט דא מעורר געווען איין זאך וואס מ'זעט קלאר פון די גאנצע משנה, די וויכטיגקייט פון communication. ווען זיי וואלטן גערעדט צווישן זיך וואלט נישט געווען די אלע פראבלעמען. אלע פראבלעמען געשען די כהן האט נישט געפרעגט, ער האט געמיינט אז ער ווייסט, און ער האט זיך פארלאזט אז ער פארשטייט, ער האט געמיינט ער ווייסט, it didn't work out. אויב ער וואלט געפרעגט אביסל מער information, וואס ברענגסטו, פארוואס ברענגסטו עס, וואלט נישט געווען די אלע פראבלעמען. ווייל בעצם, די כהן וואלט אפשר געדארפט זיין מחיוב, responsible, האסט נישט געפרעגט, you goofed, you didn't do your job right, אבער ס'דא א תקנה אז על פי רוב איז די כהן נישט מחיוב ווייל די כהנים וועלן מורא האבן צו טון די עבודה, זיי גייען זיך צוריקהאלטן נישט טון די עבודה. ס'דא אמאל צייטן וואס זענען למשל, איך מיין אז, איך מיין אזוי, איך בין נישט זיכער, אבער פיגול מיט א כוונה במזיד מפגל צו זיין האסטו געטון בידיים, there was no reason, ס'נישט סתם א א carelessness, ס'איז בידיים להיפך מיין איך איז ער יא responsible. על כל פנים, communication איז key. אסאך פראבלעמען וואלטן נישט געווען ווען מ'וואלט גערעדט. דאס איז נוגע סיי אין שלום בית, בין איש לאשתו, צווישן שותפים, צווישן חברותות און אזוי ווייטער. מיילעך בידערמאן ברענגט א מעשה ער געהערט פון א פסיכאלאג אין בית שמש, האט ער געזאגט ס'איז אנגעקומען צו אים א פרוי וואס האט דערציילט איר מאן זיצט טאקע אין כולל אבער זי ארבעט זייער שווער, נישט נאר די מאן העלפט איר נישט צו, נאר ער appreciate גארנישט פון איר ארבעט, ער געבט איר נישט קיין שום הרגש פון הכרה, פון הוקרה, he doesn't appreciate it at all. so האט מען גערופן די אינגערמאן, מ'האט אים מסביר געווען, listen, דו ווילסט די שלום בית זאל אנגיין, איז נישט מעגליך אן זאלסט זאגן א גוט ווארט, א recognition, עפעס, at least מזמן לזמן. און ס'האט אויסגעזען ווי די אינגערמאן איז א פארשטענדליכע אינגערמאן, ער האט געכאפט וועגן וואס מען רעדט, מען האט געהאפט אז ס'גייט מסודר ווערן. ס'גייט אדורך אפאר וואכן, די פרוי קומט צוריק, די מסע על לחיה, nothing changed, it got worse, זי האט גארנישט באקומען, און מפטירין כדאתמול, ס'האט גארנישט געארבעט. so די דאקטער, it doesn't make sense. ער האט געפילט די מאן האט פארשטאנען, ער האט געפילט ווי די אויער, זיינע ווערטער גייט אריין אין די אויערן פון די אינגערמאן, ער רופט נאכאמאל די אינגערמאן זאגט, די אינגערמאן רופט זיך אן, איך ווייס נישט וואס דו ווילסט, כ'האב מיך אזוי גע change ט, כ'האב גוט געהערט וואס דו האסט געזאגט, נישט נאר דאס, כ'האב געקויפט א ריזיגע break front, כ'האב אריינגעלייגט דארטן אלע סארט סארטן מתנות, כ'האב געשריבן אלע סארט בריוון, כ'ווייס נישט ווען איר birthday איז, כ'געדענק נישט ווען די anniversary איז, כ'האב געשריבן לכבוד די birthday, לכבוד די anniversary, כ'האב געשריבן when you have a bad day, דא האסטו א מתנה, איך appreciate וואס דו טוסט, אלע סארט בריוון, אלע סארט מתנות, וואס דארף איך זיין busy דערמיט, whenever דו פילסט ס'איז דיין birthday, נעם ארויס א מתנה, נעם ארויס א card, whenever ביסט depressed, נעם ארויס א מתנה, נעם ארויס א card, איך קען נישט זיין busy מיט דעם. נאר יעדער איינער פארשטייט אז ס'איז סתם שטותים און ס'איז נישט ווערט אפילו די paper וואס ס'איז געשריבן אויף. דער עיקר איז די הרגש די הרגשת הלב נישט די מתנה הגשמי. האט ער געזאגט אז בעצם דאס איז נוגע בין אדם למקום as well. א מענטש קען זאגן צום באשעפער תשמע הקדוש ברוך הוא, תשמע. דו ווילסט דאווענען? דו ווילסט לערנען? איך גיי טון, איך גיי נעמען איין טאג, איך גיי מיך אריינזעצן אין בית מדרש, איך וועל דאווענען א גאנצן טאג, איך וועל לערנען א גאנצן טאג, whenever you're in need, take from the shelf, נעם וואס דו דארפסט. obviously ס'איז א משוגעת, באשעפער דארף נישט אונזער דאווענען, באשעפער דארף נישט צו לערנען, ער וויל סך הכל זאל מען האבן א שייכות צום אייבערשטן, די יסוד, communication איז key, אזוי ווי ר' חמאי האט מחדש געווען, on that note have a wonderful evening, a wonderful שבת, and thank you for listening.